rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 23 tarík, 5 mac, 2026. Añára mozlum Rohingya zati fura duniyar muúntun ekkán hotá loi házir óiyi. Añára ze zulum min Arkanot táki, fottóm Arkanor zulumor yadgiri duniyar muúntu daháiyum. Ek nomboror zulumor cíkar óiyi añára 1942-ot. Ditiyo bar zulumor cíkar óiyi 1978-ot. Yar baade zulumor cíkar óiyi 1992-ot. Yar baade zulumor cíkar óiyi de 2012-ot. Yar baade zulumor cíkar óiyi de 2016-ot. Yar baade zulumor cíkar óiyi de boro boro zulum ókkol 2017-ot. Edún zulum añárar uore soledde woktór mazé añárar hañsé honó uggúa añára mozlumor fokkóttun honó uggúa lidar añárar hañsé no accíl. 2016 salot edde 2017 salot aam bafe añárar malor uore nirzaton, añárar baccar uore nirzaton goijjé, añárar maa boinaindor uore nirzaton goijjé, añárar fottí ekkán cizor uore nirzaton soledde woktór mazé añára mozlumor fokkóttu lidar Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi, añára mozlumor fokkóttu lidar tíaiyé de, e lidar gúare añára faiyí. Aijja e lidar gúare Fortified Right hoiyóre organizationor torfóttun ziyán misá elzam diyaiyér, añára duniyaire yían zanaitó saidde, zibá Fortified Right Organization hoó, íba óilde Bormar er dalal, er adde ar Mokbagir dalal. Íba óilde Bormar er dalal, er dalal adde er ejen. Añára aró yían zanai didde, ítara ULL asé de, ULL or ejen. ULL adde er fokkóttun, er fokkó loiyóre añárar mozlumor lidar nahók elzam lagai dedde, yían añára fura duniyaire zanai didde. Añárar lidar Abu Ammar Jununi Hafez Ataullah íba honó oforadi noó, íba honó kriminal noó, íba honó asami noó, íba óilde añára Rohingya koumor sóiyi lidar. Añára íbar mufti sai. Añára íbar rahi sai. Añára zeto dhoilla insafkar asé, Bangladecor sorkarore aroz gorír, añára mozlum koumor lidarore, añárar mozlum koumor lidarore sóiyi hók bisar gorí zaiba buli acá gorír. Añára Fortified Right odde ziyán elzam, misá elzam diyaiyér, añára Bangla sorkarottu yíanor bisar sai. Añára Hafez Ataullah Abu Ammar Jununir mufti sai. Añára Hafez Ataullah Abu Ammar Jununir mufti sai. Añára Hafez Ataullah Abu Ammar Jununir mufti sai. Añára fottí uggúa sorkar, fottí uggúa departmentor hañsé acá gorír, añárar lidar Abu Ammar Jununir sóiyi hók bisar gorí zaiba de yían añára acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kule Rohingya beggúnor torfóttu hás gorí Bangladecor mazé zibá niki notun sorkar uiththé, híballa bóliyoré cúkuriya ar dua. Hás gorí zibá niki Bangladecor notun sorkar aiccé, híbar hañsé añára 40 lak Rohingyar torfóttu ekkán rikuwes ki buli hoilé, añárar lidar Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi mufti sai. Kiyólla buli hoilé, ziín niki híbare nahók kes diyoré ziyólhánar mazé bondi gorí raikké, híin beggín nahók. Onorá rifuzi kemfot aiyóre tahkikot gorí sai faribá. Híin hodí misá elzam lagai de, híin kullé misá kes.